lah sampai dan ku Malimutih. Baliang ku Malimutih. Rupanya dia tenamu permintaan dan syarat segunung tibu artinya bana kok kandak lai ka boleh kok minta lai ka balaku kan betu mana. Tapi walau semantam pemba itu dek karena katu adat katu umpamu katurun yang katu kiasan dalam adatnya tu besu data peditih dak mengaturkan. Sawantang pemba itu dipasampai ke bakianan syarat segunung tibu pihak di badan diri ambo kok anyik bapinteh tabanam basilan kok terapuang bakai dan kumalimutiana. Ambo pasukan awalnya wangku narawasu lagu lagah bunyi padati menurun jalan ke pinang awan tadi angku menaruh bonsu supaya menanti yang bukan yo supaya mampayokan Allah ambo payo patidokan artinya lah bayo yo kami jo samo gadang lah batido kami janantu lah payah ambo batanyo lah pulang ambo beritu nambak tu namonyo mencari bulek nasa golek mencari pipih nak selayang abanya dinangkini la dapet katunang bulek ko buleknya indak basagi kini bulek la boleh digolyangkan kok picaknya indak basudut picak kini la boleh dilayangkan. Salampih daripada itu anang kajawek bari de baliau nambak tu namonyo rupanya dia tenamu ibarat saluang pulih hangok titinai poluangan nasok iyo tarabik di badan diri ambo yo. Sungguh tarabik di badan diri ambo lai pai jo parundiangan sementara nan tinggal lai jo mufake. Punyu maku sambah dikembalikan ke beliau angku mandaro bonsu. Tak kalau balai kapal dari Subarang pada buang bak memecah menyonsong lalu kapal sirek dialang angin dari tapi. Sebenarnya takut ganta mu membilang pengulu do banyak nang batua orang gadang banyak nang kirame angku do balang banyak nang sati. Sementara lari di badan diriamu angku mandaro bonsu. Tabang burung menuju landai jenih langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tentu pulang bakudo. Kok galaknya tu dek jujai kok pai kerana suruh tibu dimulia punya orang cilaku di badan diri taga dek patuh kanan tu. Maka sebab kerana itu kok jampang tak kira jo tak kirai ataupun sorong jo lompatan. Gawa jo gawai kok besuhu tampan taratik kami koknya kurang. Jo salam gawa kami japuik jurilah gawai kami jalang ampun jo maaf dipuhunkan tabiak 10 kali tabiak salam ta'azim pamanuhi. Salampih daripada itu kamu juran dek kami silang sepangkalan alek nanti nala datang nanti tunggu nala tibu. Kok datang lah basingkokkan pintu kok duduk lah babantang kalapiak sadang awih lah tibu ayi kok litak lah bagi juadah 100 makan ala kadarnya. Kini ayi barang sui jadi darah nasi barang sui jadi daging sambal tarasu jadi tulang. Pihak de alek nan datang laila suku menarimu sanang lati kami sepangkalan bagumam galak rang sumando begidang hati rang didapu. Lama rentak balang tigo gayo sedang menyesok bungu rampai la bagarak nilam dalam cahayu menandukan niat mukasui nala sampai. Artinya bana cupak tatagak laki tu isi 5 gota kambang laki tu tuang pinta buliah kandak balaku di sini niat ketulan suangkan. Dek karena syarat na mengatu adek na memakai menyarukan nang kiramek meminta kepada Allah diangku malin Allah babacukan doa. Tukuk manuku alojo pahan tambah menambah akabudi. Nam bingung capeklah cadiak nan sakit capeklah segeh nan tu siak selalu. Babadan siak tubuh selamat umur panjang rezeki murah amal ibadat bertambah-tambah landaan. Pihak kepadua nak ada rojo marah pulai menjadi tampang bijo baik landanya. Bapusu ketapikan patin menyonsong lalu ke pasirek sesuai sajui nyulai jo batin sayo sakatu dunia jo akhirat. Sacio bana ayam sadanciang nambak basi salapiak sakatiduran sabanta sakalang ulu. Kaili serang kuah dayung kemudian serentak galah menjadi keluarga sakinah mawadah waramah lah handaknya. Pihak kepaduanku mendaro bonsu anak orang tanjong lolo singgah sebentar di patipuh turun bandar naik pamatang. Angku datuk nak morak selu angku malin nak merak simpuh sirapek banyak nak meriang di belakang nak pulang ke rumah masing-masing minta dilapeh juatinan suci pihak de kami sepangkalan kambai tu anak Allah mempunyai petidukan katunan sepanjang nombak itu katu beliau nombak tu kok kandak lai ka buliah kok pinta lai ka balaku tapi nama rusuh nama risau pihak de kami sepangkalan dia tenamu tagak kok kurang tersapu sedang diminum kurang sajuk sedang makan kurang kanyang bila jo maaf kami minta sakin saja kok yang kundur masuk sampai dan kundur masuk. Senanglah hati kami mendengarkan bala dek kesenang hati kami dan kumalin dak terbacukan dek tukang dak kata lukihkan.
Tapi kan iyo adek dunia balai membalai seriak balu membalu mengkutaraduk kami sepangkalan mangku ndaro bonsu. Biadek kami sepangkalan nan duduk di tanah lantai nan selirik bari di tapi. Dek bacampu itu jemudo nan tuo konyo kita kilaf namudo konyo tasase. Mungkin kabasu salah cotok melatiankan salah hawai mampehkan salah mulut mautangkan. Jampang ta sorong langkah kamasuk tak kira lenggang keluar ta singit budina rami makoyo basu nambakian tentu membayi kami panu-panu minta kurang kami banyak-banyak. Dilai kami mohon maaf di batin ampun diminta bunyi nak sama kita dengar rupu nak sama kita calik wala buakan dia angku mendaru bonsu ju bicara rundiang dikarek di buku nyonggan tulu dia mo. Tu dia tenamu permintaan angku mendaru bonsu cakup kok kandak lai kabulia kok minta lai kawalaku. Rupanya antara pitu bayi nan datang pun menanti rupanya kok sejalan indak setujuan sabitu indak sayun sayu salai nuji apalah sebab dewa itu. Sebab konan dia mayu batu la pacah nani muka su iyo banala sampai tapi kan ande cinta lole bulia. Sebab nak menjadi pintak je pintu piade kami sepangkalan di siku kita gawang langgak semalang kini besok pagi nak kami lapeh awak tolong dia pun terus santai tu. Baik tu sampai.